Je vais prendre une gorgée d'eau. Oh, le beau petit couple. Moi, je m'en vais de reculons contre le courant. Ouais, ici. J'ai pas pu mettre une casquette à cause de ma GoPro. Ah. Ouais, j'ai mes verres fumés là. Regarde les nénuphars. Des nénuphars. Des nénuphars. Des nénuphars. Bonjour Alex. Allô? Je me suis observée. T'as-tu filmé? Allô cacotte. Ah, c'est le fun comme activité, Marcel. C'est fun hein? Je vais faire un close-up. Oh boy! On va montrer ça à Sonia. Sonia? Ouais. Liliane, je pense. Ah, excuse, j'ai oublié le nom. C'est quoi? Sonia. Oh, oui, j'ai une date avec Sonia Vachon. Sonia Vachon. Non, c'est Liliane. Et Liliane. Allô Mario? Allô papa. Oui, du bouilli. Je suis plein d'eau! Je suis plein d'eau! Une chance que j'ai ma pompe! J'ai besoin de ma pompe! Je vais tenir ton kayak. Ok. Il est juste bien fermé. Ouais, c'est parfait. Moi, j'ai les fesses mouillées. Ouais, toi, c'est clair, ça rentre. Moi aussi, ça a rentré, mais juste ça, du moins. Ok. Moi, avec lui. Hey, bravo! Ça rentrait. Y en a-tu d'autres, t'as dit, ça? Il me semble qu'il en reste une. Wow, le beau chalet. Wow, le beau héron.